Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 16 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhi. Kingdom Saudi Arab UN or boitók Rohingyar mamala hól goríbar. Bormar Military Council or elan, Arkanore torki gorí siyasittor mamala hól goríbar. Rohingyar hátiyar dóijje dhayor enza, Mog hátiyar dóijje dhayor Bangladecor modot. Bormar decóttor aros Indiyar hókumotore military board ore mani noloibor. Daw Aung San Suu Kyi'r fuar sinta nizor mar moot. Indiyar hókumotor zulum, Rohingya Bangladecir perecan. Arkan Times team or aros, Rohingya ettefakor sáte mili ham goríbar. Aijjar hóboror hulasa. Kingdom Saudi Arabor rajdán Riyadh or modé zibá UNOAC, United Nations Allied Civilization buli hoi nam diyana mocuwara goijjé de ibár modé Bangladecor hókumotor toitta Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Minister Hussain edde Kingdom Saudi Arabor hókumotor Foreign Minister Prince Faisal edde héndilla UN Secretary General Mister Antonio Guterres edde Turkey edde héndilla aró beca beci Middle East edde Arab League or zimmadar ókkol loi mocuwara goijjé de ibát Rohingya refugee ól Bangladesh Cox's Bazar camp or modé asé de, e Rohingyar mamalare hól goríbolla de Rohingyar uore modot gorí zaibolla buli zibá UNSC r modé boitókot mocuwara goijjé de ibát Bangladecor hókumotor hottún aros goijjé de híyanor fúañtiyóra ehónor thaimor modé héndilla musolmanor uore naforoti de hínsa de héndilla beca beci mamala ókkol gorí aiyé de hínore joldi ruki zaibolla de héndilla Kingdom Saudi Arabor hókumotor hottún de mili Rohingyar mamalar uore modot goríbolla Bangladecor hókumotor hañse mumikká mocuwara gorí zaibo de híyanor fúañtiyóra ehónor thaimor modé héndilla zibá UNOC torfóttun mocuwara goijjé de ibár modé duniyar bútore perecani de héndilla UN or amon cántir fous ókkol Saudi Arabor Bangladeci mari félai de yíanor uore yó perecani zahér goijjé. Yían hoiyé de Riyadh Report. Myanmar Arkan State Mongor elaka de héndilla Bangladecor border side or elakar modé Rohingya Freedom Fighter, ARSA, ARA, ARSO hoóde ítara tinnúa group miliyóna Mog hátiyar dóijje dhayor gáñthi ókkol hámla goijjé de hálot loiyóna héndilla Bangladecor hókumotor BJP re Mog hátiyar dóijje de dhaittor hottún hosór bandi de híyanor fúañtiyóna BJP boldonor zoriya héndilla Arkan State border cross gorí aiyóna héndilla beca beci musibot de héndilla disturb ókkol gorí farer buli hoi Mog hátiyar dóijje dhaiye Bangladecor BJP re hosór bandi diyé de híyanor fúañtiyóna Rohingyar hátiyar dóijje dhaiye hámla gorí héndilla Bangladecor side or BJP elakar gáñthi asé de kiyá dhai giyé goi buli yó héndilla Bangladecor hókumotore hosór bandi diyé de híyanor fúañtiyóna héndilla Mog hátiyar dóijje dhaiye de Mogor siyasi miliyóna Bangladecor torfóttun boldonor zoriya ítara lorasora gorí farer héndilla border side or modé tará no dekí fán goríyóna duniyar modé suk mari táikke de yían ekkán beca beci duni decor bútore perecani de héndilla border hálot gorom ói aiyé de héndilla kisimor mamala gorí de hínore joldi rukibálla de héndilla Rohingyar hátiyar dóijje dhai ókkolore saf dibolla buli Bangladecor hókumotore de BJP re Mog hátiyar dóijje dhaiye aros gorér, ARSA r torfóttun bol der buli hoiyóna héndilla enzam diyé de yó asé. Yían óiye de Myanmar Report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun ehónor thaimor modé Arkan State ore wafes torki gorí develop goríbolla buli héndilla Borma thiañ 10 billion Arkan State or modé hosta gorí estemal goríbo de ér bútore ham horosor uore de héndilla zaga ókkolot de business or uore mumikká torki gorí zaibo buli hoi Min Aung Hlaing or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna héndilla hátiyar dóijje de tinnúa party zoriya Arkan State decóitta ókkolor uore musibot ókkol ói aiyér buli hoi Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla MNDAA, TNLA, e hoóde ítarar uore hosór bandi diyé de híyanor fúañtiyóna e hátiyar dóijje de dhai tinnúa torfóttun hátiyar uore eriyana muúmikká siyasi torof boiçókot mamelaré hól gorí zaibolla buli Min Aung Hlaing or torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañtera. Noóile muúmikká Arkan State or hálot muúmikká aró ferecani forit fare buliyó Min Aung Hlaing or sinta báfonat aiyé dé híyanor fúañtera. Mrauk hoóde cóor yíanor modé military council e plane hámla goijjé dé íbar modé military side or torfóttun Mogor siyasi dhaiyé ókkole abas nizam mari táikke dé yíanor uore sinta zahér goijjé siyasi party ókkole. Yían óiye dé Myanmar Report. Indian Prime Minister Modir hókumotor Foreign Ministry hotá hoiyá zimmadar Jaiswal or torfóttun Bormar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun decór radar President or bút gorí dé íba azazi torofódde, cántir torofódde decóitta miliyana bút gorí zaibolla buli Indiaye Bormar military re aros goríleyó ehónor thaimor modé becá-becí military ókkole bút gorí aiyé dé íbar modé héndilla Bormar siyasi party de organization 100 or uore de héndilla dazonor uore foijjonto maincé miliyana Indian Prime Minister Modir hókumotor hañsé siçí foóñsaiyana dorhás gorér military bút gorí dé híbaré mani noloibólla de héndilla bútor dhaiyé ókkol Bormar modé nofoóñsaibólla de híin zagar modé Bormar democracy de cántir torof saá de héndilla manúic ókkoloré modot goríbolla buli 100 or uore foijjonto organization miliyana sign gorí Indiar hókumotor hañsé dorhás gorí dé híyanor fúañtera. Héndilla India de Borma loi becá-becí taallukot tákileyó military zulum gorí dé hítararé bol nodibólla de decóittar fúañti sáñt dibólla buli Indiare dorhás goijjé. Yían óiye dé India Report. Myanmar NLD National League Democracy Party r zimmadar State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re Military Council or torfóttun héndilla sóiyi torof bút nogorí buli hoi 2021 February macor modé power coup gorí NLD sáñti de híbar siyasi manúic ókkol military ziyólor modé bon gorí raikké dé hítararé zoldi eri dibolla buli Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttun duniyaré de military re dorhás goijjé. Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttun ehónor thaimor modé NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re military ziyólor modé bon gorí rakíyana híbar janoré hári loi félaiye dé héndilla ar híbar ma mori giyé dé héndilla becá-becí sinta báfona gorér. Aziya NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi r fuaye nizor ma loiyana talac dé héndilla hotátara hoi nofarer dé hálot loiyana Daw Aung San Suu Kyi mori giyé dé héndilla ekkán becá-becí dehá zar buli hoiyé. Military ye lamba thaim foijjonto híbar ma loiyana honó communicate, honó hotátara hoibólla taalukot gorí noder, ar becá-becí híbar ukil lawyer ókkoleyó kucíc goríleyó military ye dola óito noder dé híyanor fúañtera. Daw Aung San Suu Kyi 100% héndilla mori giyé dé héndilla ekkán becá-becí sinta zahér goijjé Daw Aung San Suu Kyi r fuaye. Ehón Daw Aung San Suu Kyi becá-becí noromor de, biyaramor hálot de boc becá-becí ói giyé goi, ar híba zinda asé dé híyan ummid nái buliyó hoiyé. Yían óiye dé Reuters report. Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun de héndilla kessú BJP r siyasi manúic miliyana noforedde híngsa torof loiyana zin Arakan State Myanmar ottún Bormar genocide hái héndilla India modé toitta refugee hálotor modé fori asé dé Rohingya ókkoloré UN card táki baade yó Rohingya ókkoloré noforedi torika loiyana héndilla mara dóra bon gorá héndilla fulicor camp ot de héndilla ziyólor modé lamba thaim foijjonto bon gorí rakí zulumor hálotor modé becá-becí raikké dé híyanor fúañtera ziyólor furai baade yó Rohingya ókkoloré eri noder héndilla kessú maa boin edde héndilla burá manúic edde héndilla gura fuain ókkol becá-becí Indiar ziyólor bútore dukkór edde perecani hálotor modé asé buliyó Indiar bútottin perecanir sáte Arakan Times or modé report goijjé dé híyanor fúañtera. Ehónor thaimor modé Indian hókumotor Home Minister Amit Shah r torfóttu de Rohingya de héndilla kessú Bangladeshi ól Indiar bútore góliyana decóttar uore lussar foóñsar buli hoi héndilla elzam diyona Rohingya de Bangladeshi inore decóttu duñrai dibolla de ar ítarare bon gorí rakí action loibolla buli Indiar siyasi ókkole becá-becí ehón uskai dedde híyanor fúañtera Rohingya ókkol Indiar bútore tákon bicí muckil ói giyé buliyó hoiyé. Héndilla Rohingya ókkole India hoóde yián ekkán becá-becí insaniyot ola ar becá-becí dhoóñr dec buli hoi Rohingya ókkole sinta goríleyó ehónor thaimor modé hálot soledde ibá loiyana Rohingya ókkol bicí dukkót asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé India Rohingya report. Arakan Times media timor torfóttun dece bidece assé de Rohingya daidor murubbi de héndilla revolutionor hátiyar dóijje dai ókkol beggún sóllukor sáñte mili Arakanor zominor hókolla, raitolla, azadilla, héndilla freedomore wafes faibolla, nizor decót zai faribólla buli ettefakor sáñte mili ham gorón beca beci zoruri. Ehónor thaimor modde Arakan Stateor bútore hálot soledde íba loi na, Rohingya zati alok alok gorí ham gorédde óile, Rohingya ókkol Bangladecót asé de hítararó perecani, Arakanot asé de ítararó perecani bari zaibo de híyanor fúañti na. Arakan Stateor modde ehón hókumot nai de híyanolla buli na, lamba thaim foijjonto Bangladecór kemor bútore beca beci zulum de perecani hálot loi mukabela gora foredde híyanor fúañti na. Héndilla uttor dun fusfusi hala ranga gorib tuangor leça buli forok no gorí beggúne ettefakor sáñte mili Arakanor zominor hókolla báfibolla beca beci zoruri. Mouka yián hára feledde óile añára beca beci luksán de gunar de beca beci dure zaiyum de híyanolla buli. Mouka yiánore honó hálotor modde fissá no di mumkin rakí na ettefakor sáñte beggúne mili Arakanor zominor hókolla báfon beca beci zoruri. Yián óilde Arakan Times timor torfóttun onorar hañsé aros. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, onora beggúnore Arakan Times media timor torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.